Gran nanga sakafasi. Mi na obia Gino Fiyent. Èn mi na wan paranengre, mi na wan kawnanengre. Mi e bari na nen fu a nen fu a tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi ala sama na Sranan, na Commewijne, Brokopondo, Sipaliwini, Brokopondo, Guyaba kondre, Paranengre, den Saramaka nengre, den Sipaliwini nengre, un alamala mi e bari odi, un alamala san de sama fu mopo a Afrika kon, den bifo, bifo, bifo. Èn den moksi, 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 bika wi abi lo moksi, moksi. Moksi ala sortu sani, European, ala sortu sani. Ma un moksi te un moksi. Ma un mus sabi, efu wi abi pikinso brudu fu Afrika, dan ya Afrika nengre tu. Mensen, èn ala sma na pe na Holland, Zwolle, moeder, vader, Johnny, Ricardo. Ala sma, Karen, yu dape mopo te a China kon. Odi, odi, Steven Schakel. Belsen na Paris, Brokopondo, ala sma dape na ini Amsterdam, Rotterdam, so, Hilversum, Groningen, Brami, odi, odi, ala sma san mi no kari nen, brada, sisa. Odi, odi, èn ala sma san de tapu Facebook, WhatsApp, Naomi, Cheryl, Lucien, odi, odi, brada Lucien, odi, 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 mensen, wan tori taki, abra, brada, disi, mensen, wan sani sa. Mensen, ma mensen, san mi o taigi un tide, respeki mi de anga wan breiti, breiti fasi, lafu, switi, ala sani, mensen, te un si mi e sweti, a faya pe mi de now de, mi no o drai a fen, ma mensen, lobi brada, sisa, un alamala, mi e gi un alamala grani, respeki anga sakafasi, di un teki a ten kon tide fu kon arki na program Akomfo na wi sani, mensen. Mensen, un mus sabi taki konfo na konfo, èn yu na konfo, leki fa yu de taki, èn leki fa a no de taki, na leki fa a de. Mensen, mensen, un mus sabi, son leisi, son leisi yu e waka, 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 te yu kon weri. Yu go suku wan papira, den man seni van de ene tak naar de andere tak. Yu denki yu waka bun, ma yu no waka bun. Mensen, a de so ini a konfo tu, mensen. A so yu mus si a konfo sani. Yu o go na disi bonuman, disi bonu uma, yu o go so, ala sortu sani o miti, ala sortu sani. Ma dati te yu wani wan sani, èn te yu sabi taki, hei, a sani disi na wan belangrijk sani, mi feti gi en. Dan mensen, yu no mus geven op, feni taki yu waka tumsi furu. No. Wan kon taki yu e go luku a papira fu yu oso. Èn efu yu no feni a papira fu yu oso, yu sabi yu o lasi yu oso. Dan san yu e du? Yu o du ala muiti. Ala sortu kantri yu o waka go suku nomo nomo te yu feni a papira san yu feni. A na so a sani de nanga konfo. Yu no mus geven op taki, ei, mi weri, mi weri, mi o lon go so. Want mensen, mi o taigi yu, yu no trowe yu san yu abi gwe gi no wan sani. Want yu no trowe yu pikin gi wan tra sani, wan tra sma pikin. Yu o teki a tra sma pikin tu, ma yu pikin o de a moro belangrijkste. Dan winsi yu go teki yu kerki sani, yu go teki wan tra sma sani, ma yu mus sabi, jouw ding is op het eerste plaats. Mi no taigi den, mi no e taki dati un mus trowe san un denki na fu unu, nee. Ma un mus sabi taki, no trowe noiti san yu abi, altijd hori san na fu yu. Verstaan? Bika yu, toch, na, leki fa mi taki, konfo na yu na konfo. Èn te a sani de so, yu no man tyentyen en. Na leki na yorka fu yu. Efu a yorka libi a buba, a buba na noti. Yu verstaan? Ma a buba no kan libi a yorka, kan libi a yorka tu. Verstaan? Want te a buba no man moro, a buba e go a sabana. A buba e go a gron. Mi taki, a na pe a buba de, a dape a yorka de tu, mensen. Daarom mensen, un mus sabi taki, winsi san e pasa, winsi omeni slag, winsi omeni moni yu lasi, toch? Altijd a de so taki wan lusu altijd o kon. Ma yu sabi, son leisi son sma tranga yesi, èn son sma, toch, te sani no e du den, dan den no abi trobi anga no wan trawan. Ma den no sabi, den, noti no e pasa anga den, ma den pikin fu den san e kon na baka, den no sabi san o pasa anga den. Dan efu yu sabi dati tide so wan sani de, wan famiri sani de, dan yu mus lusu en. Want mensen, mi o taki wan sani tide, un mus arki bun. Efu un luku bun, finifini, toch, na ini na konfo sani. San e psa meestal, san na a bigi probleem? A bigi probleem na bakru anga kiri fodu. Noti, noti moro. Bakru nanga kiri fodu, anga kiri fodu. Famiri sa go teki bakru, poti libi ini famiri, dan den sani dati. Dati na a moro bigi, no wan probleem, tra probleem no de. Want efu yu musu poti den konfo fu yu na fa, na like disi. Ma te den bakru anga kiri fodu de, dan Ala sma abi wan pardon taki, ya, a man mi no man, ya, mi de so, mi de so. Yu abi wan lo sani. Ma efu den sma disi, toch, èn mi o taki wan sani tide tu, den problem dati, toch, a no obiaman e lusu a problem. Na a famiri e lusu a problem. Daarom mensen, mi o taigi unu, un mus sabi san de na lontu. Te un abi den sani disi, un mus sabi, un mus bondru en kon na wan. Toch? Èn un no mus lon gi den sani disi. Bika den sani disi na san na tata poti a grontapu kaba. Dan yu no kan lon fu en. Yu no kan, a no trobi suma go teki, a no trobi san psa. Toch? Un musu bondru samen èn du san un man fu du. Mensen, verleden week, tide mi o taki nanga abra a puku obia. Ma bifo mi go taki, Jim Fok, Jim odi, brada Jim odi, odi. San dape, odi, odi brada. San na nen? Lucy of san nen? Mi no man leisi a nen. Odi, odi, ya, Luz, odi, odi. Kennedy de Walt, odi, odi. Charles Becker, odi, odi, lespeki grani. Leroy, odi, odi. Un alamala dape tapu Facebook. Brada, sisa, odi, odi, lespeki grani nanga saka fasi, mensen. Mensen, verleden week, leki fa mi taki, verleden week. Mensen, even, hè. Verleden, èn ala den sma tapu YouTube. Odi, odi. Lespeki nanga grani. Peter Orlando. You know, somebody see. KD Games, odi, odi. Lespeki nanga grani nanga saka fasi. Brada, famiri. Peter na Karen. Anga den famiri san bo China kon na Holland, go na vakantie. Mensen, verleden week un ben taki abra Piai Ingi, Busi Ingi. Dan mi ben taki, un sabi na problem, mi ben taki taki mi miti wan Busi Ingi wan heri ten, èn langa ten mi no miti wan Piai. Mensen, un no bribi, leki fa un sabi. Konfo de ala sei, we pe yu de, winsi pe yu de, konfo de, a no trobi pe yu sidon, pe yu de, konfo de, mensen. Dan so un du de, mensen. Dan, san mi e taki toch, kon bari odi, even gi ala sma dape, Ivan odi, odi, Brian Castle odi, odi, Castle odi, odi, lespeki grani, Nesta odi, odi, efu yu no dape ete ma odi, odi, lespeki grani. Dan leki fa mi e taki, mensen, di mi e taki abra a Piai Ingi, mensen. Dan un no bribi, wan brada, toch, bel mi, ma mi no teki a telefon sonde, want mi abi pikinso druk. Ma na sem brada dati, mi bel sonde. Mensen, un no bribi, na brada disi na Lucien Goldberg, a man disi abi wan Piai Ingi, mensen. Wan Piai a abi, èn dan di a brada disi taki nanga mi, brada, in niet eens 1 minuut, dan mi nanga a brada e taki na Ingi tongo. Mensen, a ben de wan bigi sani gi mi, èn wan bigi sani gi a brada disi tu, want a no lasi, a no wan dei srefi, dan na Piai disi kari mi, dan un bigin taki na Ingi tongo. Èn na Ingi tongo na a waka tongo un e taki. Fu taki dati, dan mi wani taigi un wan sani. Den Busi Ingi toch, a Piai, den taki na a waka. Den Ingi, den watrawan, e taki na kribisi. Verstaan? Ma den e taki alaman, bika sonten, sonten, te den miti, want un sabi wan sani, a no taki a Busi Ingi no e go miti nanga a brada fu en na a watra sei. No, den sonten, sonten den go a soro, dan den, a watrawan e kon a soro, dan a busi e go miti nanga den, dan den e taki. Yu ferstan, den abi den fasi fa den taki. San mi wani taki, mensen, taki un mu abi altijd bribi tapu konfo. Wan luku san ede mi e taki dati, omdat son sma, furu fu unu, un e lasi bribi esi esi tapu konfo. Toch? Èn a sani dati un no mu abi noiti, un no mu lasi a bribi. Srefsrefi, srefsrefi. Wan luku, fa na a piai disi kon waka miti mi. Want mi o taigi wan sani, daarom mi e taki altijd, te un e taki sani, un mu sabi taki san de a lontu. Boskopu e gwe. Èn wan boskopu kan psa ini een paar seconde. Dan a boskopu doro pe a mus doro. Verstaan? Dan so na a brada disi kon taki nanga mi èn un taki a tongo gevaarlijk switi, mi srefi ben de verrast. Omdat a piste di a brada ben taki nanga mi, mi ben de a wrokope. Èn di mi ben de a wrokope, dan un sabi taki son leisi a moeilijk. Ma gewoon, a brada bigin taki na a waka tongo, dan un e taki. A no taki san un e taki, dan ala sani ben kon krin fa un e taki. Èn a ben de wan switi, switi ervaring, mensen. Gevaarlijk moi, gevaarlijk switi. Yu sabi toch, gi mi èn gi a brada tu. Verstaan? Brada, konfo, obia, lespeki gaani gi un alamala san e ati tide a programa Akomfo na wi sani. Èn daarom un sabi, un musu abi na tranga bribi, èn san un musu du, un musu tron wan nanga un konfo, omdati dati na a bigi sani. Mensen, tide wi o taki abra na Apuku obia. Toch, Apuku obia. Un mu sabi toch, mensen. A na Apuku obia toch. Na Apuku obia na wan Afrikan konfo. Toch? Èn te wi e taki na abra Apuku, toch, mensen, dan den man dati toch, na a wan man, a wan uma, sonten na wan man, sonten na wan uma. Na Apuku, ya, furu sma e taki, ya, sma tai na Apuku gi fu mi. Mensen, a pisi tori dati toch. San den sma e taki, Apuku tai. No, na Apuku no tai. No wan sma no kan tai wan Apuku. No wan sma no kan tai wan konfo. Is niet mogelijk. A no kan, yu no kan tai en. Yu kan drai, yu kan meki watra, dan yu kan poti wan konfo na fesi, toch, dati yu kan du. Dati na ogri fasi. Ma yu no man tai wan Apuku. A singi san den man e singi. Mi fergiti fa a singi de. Yu sabi toch. Dan Apuku tai. A sani san den man e singi. Toch? Tru. Toch? Mi o taigi un. A sani san den man e taki, a no wan, a singi san den man e singi, na wan fromu singi den man e singi. A wan tru fromu singi den man e singi, omdati na san den man e singi, na yere den man yere wan Apuku ben taki wan tori. A so, wan Apuku ben taki wan tori, dan den man no ferstan a tori bun, dan den man go meki na singi, toch, taki na Apuku ben tai. Toch? Teitei sa tai yu, teitei sa lusu yu baka. No, bika yu no man lusu, yu no man tai wan Apuku. Want te yu proberi fu du wan sani na wan Apuku, yu o kisi problem. Yu o kisi problem, la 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 problem yu o kisi. Want wan Apuku, a wan feti apo a konfo. A e feti, a e feti. Èn te a e feti, a no e meki onderscheid anga suma a e feti, anga san a e feti. A e feti. Daarom un mus sabi taki, te sama e waka taki san abra Apuku taki sma du so, of sma du si, of den man e taki Apuku e sribi anga mi. Hey, mensen, na a tori dati, a wan fofee tori, a no wan tru tori srefsrefi. Bika no wan konfo no e sribi nanga wan libisama. A enigste sani san e meki na vrijpostigheid dati, sonten, sonten, e meki leki a dyesi na dati e pasa, na a bakru. Wan bakru san wan sama seni kon. Toch? Wan kon du den sani dati, wan kon plei, e plei na plei, e plei na wan. A sani no e pasa in werkelijkheid. Na wan sani den poti ini yu ede, èn dan yu ede, na yorka fu yu, e denki dati e pasa. Toch? Ma a tori dati fu Apuku e kon sribi nanga yu, a no wan tru, mi no go tapu a tori dati furu, want mi abi wan video abra a sani dati tapu na ini mi channel. Ma wi o taki nanga abra a Apuku obia. Sonten, sonten, toch mensen, yu abi Apuku e bari tapu sma. Èn wan lo Apuku e bari tapu umasama. Furu umasama e kisi Apuku. Ma a no ala sma e kisi, a no ala umasama e kisi Apuku. Ma den sma e go fu a an fu dati, Apuku na moro furu tapu umasma. Nee, a no de so. Oké? A no de so srefsrefi. Luku, a sani de zodanig dati sama e teki sani over fu trawan, omdati yere en weder zijn praten. Efu a san mi mus taki, mensen. Maar san mi e taki dyaso, na Apuku obia de helemaal tra fasi leki te gewoon Apuku. Oké. Wan Apuku obia, mensen. Fu sreka wan Apuku obia na wan sani san, efu yu no sidon a bangi, yu no man sreka wan Apuku obia. Omdat zij de, ini wan ten, toch, na Apuku disi o kori. En mi o taki wan sani even snel snel tu. Son sma e kon e taki wan Apuku, toch, na wan bakru. Of den taki wan ala sortu sani over wan Apuku gado nanga bakru. Nee, mensen. A sani dati na wan heri tros, na wan heri apart, apart sani. Apuku na Apuku, a bakru na bakru. No wan pisi pisi de dati de, no, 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 no. Wan apuku na wan apuku, wan bakru na wan bakru. Klaar Kees. No wan tra sani, no wan nonsens, nonsens sani no de. Toch mensen, un mus sabi den sani disi. Oké, dan un go tapu apuku obia. Na apuku obia toch. Te wan apuku obia o tron, o fa den kari en, o freiri nanga wan libisama. A e bigin sonten, sonten fruku, heel vroeg. Na leki ala obia te den o kon prei nanga den asi, meki den asi sabi taki wan sani de, dati dan yu o sabi. Èn apuku obia na wan bijzonder obia, omdati sonten, sonten te a mu teki sreka, trutru sreka, dan yu abi fu go a busi fu en. Èn moro furu, den sani fu en na busi. Oké? Maar wan sani san libisama no sabi, toch, fu apuku obia, toch? Want mi o taigi wan sani, wan konfo, wan konfo lobi prei fu en, taki a obia. Toch? Daarom, te yu e sreka a man disi, toch, a kan kon prei leki furu sani, furu konfo. Want na apuku altijd o test na obia sama. Altijd o test. Èn te a e test, na luku e luku efu yu de a monti. Yu ferstan? Efu yu de na fa. Èn winsi a si yu de na fa, toch o luku, want san e psa sonten mensen. En o luku taki fa yusrefi de na fasi. Yu leki libisama. Want efu yu no de na fasi, dan problema kan kon. Want sonten, sonten, wan sani fu apuku toch, a no abi no wan futu boi nanga en. En wan e snapu. En wan lalalala e snapu. Toch? A no trobi fa wan wroko de, en wan e snapu. Omdat san ede, a fasi fa wan apuku obia srefsrefi, na a makti san na tata gi en bigi. Yu abi wan lo verhaal san den man e taki abra, ya disi, dati, dati, a teki tyinso fu disi, tyinso fu dati, dan na tata gi en. No. A no, mensen, na verhaaltjes. Na verhaal. Na moi moi san den man taki. No. Na apuku gado, na gi en makti fu ensrefi. A no go teki taki a teki tyinso fu a kromanti, a teki fu disi fu leba. No, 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 no. Èn a makti san wan apuku obia abi, toch? Te yu abi wan apuku obia, yu si yongu ten, fosi yu sreka poti en na bangi. Wan sonten, sonten, yu no abi poti en na bangi. Yu no abi poti en na bangi. Yu no abi fu go, te mi e taki so, yu no abi fu go na obia sama fu poti yu na bangi fu wan apuku obia. No, yu no abi fu. San ede mi e taki dati, omdati sonten, sonten, efu en basi san ben de na fesi. Te mi taki so, efu na a sama san ben bari na en tapu na fesi, waka, waka nanga en na fa, dan yu, te a e kon na yu, dan iniwan sani, iniwan sani, efu ini wan nai, o sori precies fa wan sreka poti. O sori ala sani. Èn a sma dati toch, fruku fruku, toch, a sma man si, a sma man smeri, a sma man yere. Te mi e taki dati, wan man o taki, hei, ma san a man e taki, ala sma e smeri, ala sma e yere. Nee, nee, nee. Te mi e taki dati, a kan si san wan tra libisama no man si. Den sma dati, gewoon so yu e si, kande wan pikin siki, abi wan pikin ogri, of winsi san, a sma disi bigin teki sani, bigin dresi a pikin disi. Of dresi wan bigi sama, a no trobi suma. Gewoon a kan kon, a waka taki taki, ei, so, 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 dan, ei, so, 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 yu mus du, so, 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 yu mus du. Èn mi o taigi wan sani, wan apuku obia, toch? A no winsi sortu presi a go, yu o si noiti a bari waka kon. Gewoon a sidon so, dan a dyeme, dan a lafu. Gewoon so a kan de, dan a dyeme gewoon, dan a lafu. Ma yu o si en taki a dyompo go dansi, no, a sidon. Bika san ede, den obia dati, apuku obia, den man dati, den man e taki, Wi mu taki wan sani dadelijk, wakti, mi o kon fosi a tra, mi o taki wan sani fu, bika wan man aksi wan sani tapu Facebook, wan mi reageer tapu a sani dati, abra Sidon obia. Den man dati toch, den Apuku obia, sa kon sreka kaba, na den Sidon obia, na a obia sidon a bangi na fa. Na leki fa mi, ma mi a wan Sidon obia, mi kantasi a wan Sidon kantasi. Toch? Sidon taki, a ná trobi pe na asi fu en de. A ná abi noti fanowdu fu poti na en skin fu meki a waka kon. Na obia dati de eenmaal 24, na asi fu en koko. Dati a Sidon obia. A no taki a man mus teki, a sma dati mus teki dran of san so fu du wan sani, of fu meki a obia kon. No, a obia dati de kaba na a sama skin kaba. Dati den e taki Sidon obia. Yu ferstan? Dati obia, a Apuku disi, toch. No e waka, no e sribi nanga ala sama. Toch? No e go sabi oten a mus waka, èn oten a mus nyan, èn oten a mus dringi, a sabi ala sani. Bika obia dati, frufruku e seni, e sori en asi san a musu du. Te yu kon tapu dresi, te yu kon tapu wiri, toch? Da obia disi, da a sama disi, a abi en sabi. Te yu e si, toch? Te mi e taki dresi, toch? Na dresi fu iniwan sani, sonten, sonten, na obia disi kan meki. A ná trobi sortu e meki. Frufruku, toch? Yu kan si na kon, na asi disi, toch? E bigin du sani. E kon, te famiri abi sani, te wan sani de. Èn winsi tyiman of kiri fodu de na famiri. Na obia disi, toch? Te yu waka kon, dan yu taigi den sama. Ma sonten, sonten te yu taki, sama no e poti yesi. Bika sonten, sonten te den konfo disi, te a obia disi de na son sma, na meeste sma, tyinengre, e kon grofu kon, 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 tyin, tyin, tyin kon. Te den sama disi e taki, sama e altijd e luku taki, san yu e taki, san yu sabi. Dan dape yu e si a bruya fu a sani e kon direct. Omdat pe a lespeki no de, te yu kon tapu konfo, altijd yu mus lespeki. A ná trobi tapu sortu suma e waka kon taki. Altijd yu musu arki, leki libisama, yu mus arki altijd te sama e taki. A ná trobi efu a wan pikinengre, efu a wan bigi sama. Arki moo poti yesi na, poti yesi, dan yu arki san den taki. Ma yu sabi sonten libisama de, taki den e prakseri, den de, of den abi disi, den abi dati, want sonten, sonten, den go na sontu sama, èn sontu sma e taigi den law, èn den sani dati e poti na den ede. Ya, disi e taki mi abi disi, oké, ik heb dit. Ma yu no sabi precies efu na dati. Sonten, sonten, solanga sani no bari yu koko, yu no sabi. Èn mi o taigi wan sani fu Apuku obia, toch? Un meki spotu. En no e bari. En no e bari. No, no, no. Te a obia de srefi, a no e bari, o kon sidon gogo. Dan moro furu a e sidon dan e arki. Dan te a arki na en fa, dan o bigin taki. Dan o bigin taki. Ma ini a taki san e taki, dan yu mus arki bun na a tongo. Want ini a taki san e taki, dan yu e yere wan dipi tongo e taki. A nenge e go dipi. Ma furu sama no e luku. Omdat luku, mi o taigi wan sani. Sonten, sonten na san de, te wan konfo e taki, mus arki bun. Èn poti yesi bun san e taki. Dan yu o sabi na difrenti. Efu na wan Apuku, efu na wan Kromanti, efu na wan Kantasi, of efu na wan Luwangu. Sonten yu kan sabi. Na Apuku obia, yu e si en krinkrin. Want ne, en no e bari, leki fa mi taki a fesi. E waka kon, dan e taki. Dan e gi a tori, dan e taki luku so, so, so. Dan yu si sonten a waka kon, dan a taki wan dipi. Nengre ini en. Èn te yu taki, yu mus luku tu, taki, en no e lafu. No. En no e lafu. Èn te a taki, dan te un no wani arki en, te un prei, dan un de prei, dan un e taki soso, dan yu si a o tapu en mofo, dan a no o taki. Dan te Na a tori kon faya faya wan tra leisi. Dan yu si a na a puku disi, na a obia disi o bari kon. Dan a wawan o bari kon, dan o bigin taki. Toch? Èn te a o bigin taki, dan o taki na en tongo. Dan o kon lalalala, dan o taki na en tongo. Toch? Dan den sma no man ferstan. Dan dape yu o si sma o si taki taki, ei, wan sani no de na a fa. Den o feni taki, san na a konfo disi bari kon. Ferstan? Èn dan yu o abi taki, sma o denki taki, ei, wakti. Na a konfo disi e du wan sani, e taki wan fasi dati den no man ferstan. You know? Mensen even. Even mensen. Yup. Èn dati na wan pisi tori san sonten sma e teki taki, bu, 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 ei, san psa, san psa. Dan later yu o taki, ya, a wan plei fala disi. No, no, no. Te a yuru doro fu a puku gado disi musu poti a bangi toch, mensen. Dan a libisama disi toch, na a si fu en toch. A si fu en o waka kon. Dan a wasi disi o bigin taigi famiri taki luku so, luku so, luku so a e pasa nanga mi. Èn luku mi mus go du so. Èn moro furu, toch, efu na wan trutru pranasi konfo, wan, kon taki alamala na pranasi. Èn efu a wan sani de abi, kon mi no taki abi, wan ini wan abi. Ma efu a de frantwortu, efu a de taki a musu sreka na pranasi srefi, dan a o waka go a pranasi. Dan a o taigi den sma taki luku, mi abi wan konfo san e bari a mi ede, a wan Apuku gado. Èn mi musu teki a sreka disi ini a pranasi disi. Te a taki dati, dati betekent na wan sama fu a pranasi musu tnapu na baka na obia disi. Te mi taki baka, want leki fa mi taki a fesi, wan Apuku obia, sonten sonten, te a e kon, a de fu kba, a de kaba sreka. Ma ala konfo san te den e waka kon na kondre, e bari tapu den asi. Wan obia, kon mi taki baka, wan obia. Yu abi du bepaalde sani fu meki a obia sidon na a fasi. Na bangi. Oké? Dati un mu sabi. En daarom, sonten sonten, yu abi sama san lobi dyarusu abra wan Apuku obia, sma e kisi bigi ai. Omdati, sonten, yu sabi wan lo sani sama taki na a fesi. Abra en na Apuku obia, taki Apuku obia e gi moni, e gi dati. Mensen, den sani dati fu obia konfo o gi un moni, te a e bari a yu tapu, un puru a sani tapu un ede. Un teki a wan bakruwan kan gi moni. Te yu go teki. Ma tra konfo, mensen, un puru en, èn son bakru no e gi moni tu, efu na wan bere bakru, san kon taki, kon mi no taki bere bakru. Wan pranasi bakru, bika ala pranasi abi bakru. No wan sma no kan kon taigi mi nonsens dati bakru no de a pranasi, ala pranasi abi bakru. Toch? Leki fa mi de ya, mi bakru, mi taki mi abi wan bakru, mi bakru, toch? Mi bakru, toch? A no e tyari moni kon gi mi. Ma mi bakru, na mi gudu. Ini wan konfo san e bari a mi kon kon a mi gudu. Yu sabi toch? Na mi gudu, is mijn rijkdom. Yu sabi toch? Daarom, un mus puru a sani taki konfo e tyari moni kon gi yu. Puru en na yu ede. Efu yu wani kon, efu moni kon tyari moni, kan go teki wan bakru. Verstaan? Meki mi taigi yu go teki wan. Dat is je zaak. Maar in elk geval, na Apuku gado disi toch? Te a o sreka, toch? Na altijd te yu o bigin nanga sreka wan obia, yu abi fu waka pasi san de. A no trobi efu na obia Apuku disi sreka kaba na en fasi, ma yu abi fu waka bepaalde stappen fu doro na a obia dati. Yu abi fu go na kabra, yu abi go na bakru, go teki na bakru nanga kabra kon. Te yu du den sani dati, dan yu kaba nanga den tu dati, dan yu e go na obia now, dan yu go luku trutru efu na, want konfo kan taki, ei, mi na wan obia, mi na wan Apuku obia. Maar a bewijs moet zijn. A man, te yu go teki, yu abi kon kari en kon. Taki, oké, efu yu taki yu na trutru obia, Apuku obia, dan yu mus waka kon tu. Dan yu mus waka kon. Èn te yu waka kon, yu no waka kon leki fa mi e taki nanga yu so, yu mus waka kon na a fasi fu ala konfo. Yu mus kon taki, yu ferstan, yu mus kon taki a tongo fu yu, na Apuku tongo fu yu. En daarom, a de altijd taki, het is, yu musu man taki ala konfo efu yu na wan obia sama. Yu musu man taki ala tongo. Want te yu no man taki ala tongo, dan ben je geen obia sama ete. Want dat betekent, yu obia no sidon bangi ete na fa. Toch, yu no sidon bangi na fasi. Want ala konfo, ala tongo, yu abi fu sabi. Het moet gewoon plain voor je zijn om te praten. Verstaan? A no taki a no musu, a musu. Want te yu go kari na Apuku kon, toch. Apuku kon, a konfo kon, wan konfo kon. Ma te a konfo kon, yu mus sabi efu na dati dape. Want sonten, sonten, na konfo dati kan bari kon tu. Oh, dan lon, brup, lontu a dyari, lontu a bari dyari. En lontu a heri dyari. Toch? A lontu a dyari, lontu, lontu go so, lontu go so, lontu, dan waka kon baka, toch? Dan un snapu baka. Dan yu leki obia sama mus sabi san e psa dape. Want san e psa na ten dati, na obia e luku taki, luku suma na yu, fa yu o waka miti en. Sonten, sonten, a kan lon, brup, te wan bon a go. A go ini wan bon, a snapu ini a bon. Dan yu meki bari. A wan lon go ini wan bon, dan yu meki bari. Sonten so yu si a lon go a busi, brup, dan a tan a busi. A lon go ini a busi, wup, ba en um, luku. Sonten, sonten yu si sma e hori konfo, meki konfo no lon. Meki a lon, efu a trutru konfo de na en tapu, meki a lon go a busi. Lusu en, lusu en. Mi e lusu yu go ini a busi, go ini a busi. A dape yu o tan, efu yu a no konfo. Mi e lusu yu go ini a, meki yu go ini a, ya, na Apuku obia, a e lon go a busi. Dan te a go ini a busi, dan yu tan ini a busi. Dan yu leki obia sama mus sabi san yu e du. O no libi en asi na busi. Ma dan a obia luku san yu o du, fa yu o kari en kon a soro baka, fa yu o kari en mopo ini a busi baka. Dan sabi dati, na obia fu yu mus abi a sabi dati. Want a no zomaar yu o kari en mopo fu ini a busi kon. A no taki a tyari en kon, a tyari a asi fu en go lasi. No. Srefsrefi. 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 Dan yu mus sabi. Èn a no, yu no kari en nanga dron. Yu no go naki dron gi en. San yu e go naki dron gi en? Nee mensen, yu no e naki nanga dron. A fu yu waka go na busi. Yu leki obiaman, waka go ini a busi. Dan te yu snapu ini a busi, dan yu e bari. Dan te yu bari leki obiaman srefi, leki obia uma, dan yu e si a waka kon. Dan te a waka kon, dan a no waka kon gewoon. Mensen, a no waka kon, waka kon, a e waka kon miti yu. Dan a waka kon nanga moi tori miti yu. Dan sonten, sonten, dan te a waka kon miti yu, dan kande a kon nanga en isri na en skin kaba. A e waka kon nanga en isri na en skin. Want te a e lon go a busi, a no e lon go a busi zomaar. Nee. Srefsrefi. Dan te a waka kon miti yu na a busi, dan yu mus du dape direct, yu mus ready gi en. Yu mus de ready gi en. Want te a waka kon miti yu, dan a waka kon na fa. Den man taki Kromanti e kon na fa. Ma Apuku te a e waka kon, te a luku so, te a snapu so, na obia, te mi e taki, mi e taki a bai obia, te a snapu so, dan a kai fesi. Dan yere san o taigi, den de fu teki. Ma den sani dati, na te na obia, Apuku obia de na en fa kaba. Èn winsi a no de na en fa ete, na dati e psa anga wan Apuku obia. Te den man taki sreka Apuku obia. Toch? A no kon, a no pemba yu e lobi en na en skin, dan bla bla bla, of yu e tai, son man, yu e tai ala so sani na en skin so. No. Te yu si a lon go a busi. Dan mensen, te yu si a lon go a busi. Toch? A no lon go a busi bika a no taki na a obiaman of a obia-uma poti wan sani a busi gi en, poti en prodo gi en na a busi, poti en isri na a busi, poti, no. Sonten na a obia dati ensrefi poti den sani fu en na busi kaba. San ben de bifo, bifo, bifo. Pe a sabi pe den de. Dan a poti en dape, dan a teki en asi waka go teki ini a busi. Sani san a ná obia sama meki, na san obia be abi kaba, na san be de bifo. Dan a sabi pe a de, a waka go teki, dan a poti en pe a sreka, e sreka, dan a sabi pe a mu teki. Mensen, mi o taigi wan sani. Toch? Wan Apuku obia. A no wan obia taki preiprei sani. Of wan konfo o kon prei fu en. Toch? Te a de trutru taki na wan Apuku obia o sreka, dan na wan falek moi sani fu si. Omdat san yu e taki, yu o si furu sani fu san be de bifo, bifo, bifo na Apuku disi. Fa den sama, en sonten, na a si fu en, o man si fa den sama fu en mopo Afrika kon go a Sranan kondre. Bika Apuku disi o sori ala sani. Ala sani. Daarom, sonten te yu si den Apuku e bari tapu sama. Sonten tapu uman sama. Den sama dati, mi no e taki abra obia. Den uman dati toch. Moro furu, toch, den na den eigi basi, manengre no man prei den basi. En dan moro furu, a e kon tu taki wan dyugudyugu e sa, maar, na a fasi, mensen, odi, odi dape a Facebook, Skills, odi, odi, Nesta, odi, odi, Klein Letter, odi, odi, lespeki grani, Sama, odi, odi, Wilfred, odi, odi, wan alamala dape, odi, odi, lespeki anga saka fasi. Gerald, odi, odi. Tapu Facebook. Lespeki grani nanga saka sma, ala sma san mi no bari odi, mi e bari odi anga grani nanga saka fasi, mensen. Ya, mensen. San mi o taki toch? Sma lobi taki wan sani abra den Apuku toch. Altijd is het soms negatief. Abra Apuku uma. Toch? Altijd. Ya. Na Apuku no man meki mi feni uma. Na Apuku no man meki mi feni manengre. Na Apuku e yagi manengre. Mensen, a ná Apuku e meki du a sani dati. Nee, mensen, un mus sabi toch. Te yu sabi taki wan Apuku e bari tapu yu ede. Toch? Te yu sabi a sani dati. Dan yu leki libisama abi strict code, mi e taki, kon taki code, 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 code fu libi. Iniwan konfo san e bari abi, yu abi strict, ma na Apuku na moro moeilijk, moeilijk konfo, san no man nanga furu sani. En a probleem de tu toch, mensen. Un libisama, toch? Un no lobi arki unsrefi. Un no lobi arki unsrefi, nooit, un e go altijd tegen unsrefi. Te mi e taki un e go altijd tegen unsrefi. Omdat un kan si wan sani, dan altijd un e prakseri. Ah, mi no denki, na zomaar. No, a no zomaar yu e si sani, a no zomaar yu e yere sani. Niks is, niks. No wan sani no de zomaar. Niks no de zomaar. Niks, niks, niks no de zomaar. Wi e prakseri, ah, niks no de zomaar, mensen. Wan Apuku san e bari tapu wan libisama, a ná obia mi e taki. Wan Apuku. Unu san un sabi taki wan Apuku e bari, un libi nanga strict san Apuku wani. Er zijn wan lo, a no, mi no e kari den sani trefu, toch? Ma wan lo regels de san Apuku, wan Apuku no lobi furu sani. En yu mus luku den sma san e kisi Apuku, san Apuku e bari na den ede. Den altijd krakeri. Krakeri. Ma a krakeri e kon fu taki furu sani san a wani, a asi fu en wani du, a no man du. Dan altijd a e kon taki na krakeri, a sma e krakeri. Ma a fasi na a konfo e sori a sma taki luku, yu no man waka na a pasi san yu waka altijd. Arno Perotti, odi, odi, Marcia Rock, odi, odi. Jay, odi odi, Marijke, odi odi, lespeki fasi, grani nanga saka fasi. Soso lobi, soso grani, un alamala tapu Radio Guya Konfo nanga Facebook. Lespeki, lespeki, lespeki. A nen disi mi no man leisi, ma ala sma dape, lespeki, lespeki, grani nanga saka fasi. Daarom mensen, un mus sabi, a wan sabi ala mensen even. Un mus sabi taki, unu toch, leki libisama, un o feni taki, ya, ma sanede na a puku de so. A mus luku, no wan puku obia, anga wan puku, toch, wan puku, toch. Den man dati, luku, te a ten fu Afrika ten, toch. Toch? Furu sani, den sma dati no ben nyan, toch. Furu sani den no ben nyan. Ma, èn furu sani den no ben du, toch. Dan den konfo na a puku gado, toch. A no man taki, en mus taki a sani. Efu yu e libi wan fa, san yu sabi taki no, a fasi dati mi no mus libi. Ma toch yu e libi en. Na a puku o sori. Yu sabi toch, o tyari en kon a drei kon, yu o sori wan sani, ei, luku, so e psa, so e psa, so e psa. Ma o sori en wan tra fasi, toch? Ma dan yu musu denki, ei, san mi e si, èn son leisi te a puku e tyari wan boskopu kon gi yu, yu musu go denki fara, èn meestal yu mus luku ini yusrefi, san yu e du. Èn moro furu, toch, a de so taki, yu sabi san yu e du. Ma yu altijd e taki, no, a no dati, of no, a no kan de dati. Ma na moro pikin sani san yu e du, na a puku o kon sori, want en no man nanga sani dati. A uman puku, a manengee puku. Èn no meki no wan sma taigi yu taki, yu leki manengee of yu leki uman mus gi tangi gi a na puku fu a vrienden fu yu of a man fu yu. No, ma un alamala sabi toch, wan sani toch, un mus sabi leki a traditional fu wi Afrika toch. Te yu de nanga wan uman toch, of te yu de nanga wan manengee, ala tu sei, toch? Fu lespeki fasi, grani nanga saka fasi, efu yu lobi a sma trutru, toch? Dan efu yu e sribi, efu yu e go a bedi nanga a sma, toch? A no taki taki yu e gi na konfo grani, lespeki, no. Leki libisama, yu e du en leki libisama, yu o gi a sma wan, yu e taki wan cadeautje. Wi e taki cadeau, maar yu e gi en wan grani, taki luku, lespeki grani, luku, tide. Efu yu bo bai wan soft gi a sma, of wan kuku gi a sma, in plaats yu bai dati, yu e bai wan pangi, wan sigara of wan dringi. Of yu e gi en wan sigara, a no trobi san, of yu e gi en wan anisa, a no trobi, luku, lespeki fasi, mi e gi disi fu grani nanga lespeki fasi. Fu yu srefi, anga den bigi sama san e tyari. Klaar, Kees. Maar a no de wan musu, no de wan musu. Efu a de so taki, na a sma e kon taki, ya, yu mus bai mi wan puku gringa. Of a man e taki, ya, yu mus bai mi wan pangi. Yu taigi a sma, loop naar je wat, wat, wat. Loop naar je wat, wat, wat. Omdat, zeiden mensen, a sani dati no kan de so, wan konfo no man eis no wan libisama wan sani, bika a e sribi nanga en asi. Want wan konfo no abi niks te maken nanga a sani dati. Tenzij, arki bun, a sma kan taki, mi no wani sribi nanga yu. Omdat kande wan fuka de nanga yu. Dan a sma no kan sribi nanga yu. A konfo, a puku kan taigi en. Of te yu wani sribi nanga a sma, yu si wan man pusi gwe. Te yu si a sani dati e psa, a no taki dati yu musu gi en wan tangi. Nee, wan sani no de bun nanga yu. Èn a sma mus sabi taki te a si so wan sani, yu mus sabi taki a no taki taki wan sani a man mus du gi. Nee, yu mus luku taki, ei, san e psa nanga a man disi, of san e psa nanga a uman disi, luku na a bere fu a sma disi, èn luku fa a sma disi e waka. A dati na a puku e sori yu. Ma yu e go na den son sma, den man e taki, yu mus go gi a sma wan tangi, ala sortu nonsens. Hei mensen, yu no abi fu gi wan konfo, efu a konfo e bari tapu wan manengee of tapu wan uma, yu no, lu leki en vrienden of vriend, yu no abi no wan, no wan frantwortu fu gi en wan sani. Efu yu no wani gi en. Èn te yu e gi, a mus poti yu ati. A no taki wan sma mus taigi yu taki yu mus gi en wan sani, wan pangi of wan sigara. A mus poti yu. Want efu wan sma taigi yu gi wan sma wan sani, dati betekent a no mus poti yu. Dan un mus sabi taki te wi e yere sani disi, is gewoon een bunch rommels. En un mus go luku, onderzoek bun san e psa na ini a sani dati. Want wan puku, toch, altijd e luku fu en asi. Altijd e verdedig en asi. Te yu si wan puku gado bari, toch, dan wan mama probleem de. Want en no e bari zomaar. No, no, no. Efu yu gi en wan prei, toch, dan yu mus luku bun. A puku no e bari kon zomaar. Te yu si wan sma bari taki a kisi a puku, yu mus luku bun a wan tyiman. Efu yu waka go na wan sma verjaardag of wan sma prei, toch, dan wan puku bari tapu a prei dati, dan moet je goed kijken taki a no wan puku gado, want mi o taigi wan sani, wan prei, fa mi taki wan puku bado, wan puku, mensen, wan puku na wan gado. Te wi e taki gado, omdat a abi sabi. A no trobi na wan obia, toch? Ma ini a puku gado abi sabi, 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 sabi. Ma yu sabi wan sani, toch? Libisama, toch, no e teri den na a fasi. Den no e teri. Te mi e taki teri, toch? Te mi e taki teri, yu musu waka na a fasi fa a wani yu mus waka. En yu mus suku hesi hesi fu tron wan nanga en. Want te yu tron wan nanga en, o sori furu sani. Hipri hipri sani o sori yu. En te a sori yu den sani, dan yu mus sabi, toch, taki yu musu waka na a fasi san a sori san yu mus abi fu waka. Yu no waka werede werede fasi, yu no poti yusrefi na sani, want o sori, ala sani o sori. O sori openlijk, o tyaka a boskopu kon gi yu. So mi e prakseri taki, omdat, luku, yu abi sma san e leri sma sani, taki kerk, dromen zijn, a no wan sani fu bribi, nee. Efu dagu kan dren, efu pusi kan dren, efu beibi kan dren, suma na yu? Te yu kon bigin. Pe a sani dati kmopo? Daarom mensen, san mi o taki tide. Wan puku obia, toch? Wan puku obia, toch, mensen? Efu yu waka doro na wan puku obia, dan mi e taigi yu 100, 100, 100. Ini wan konfo. Ma wan puku obia o sori sani, toch? O go so dipi ini yu bere, toch? Taki yusrefi o skreki, toch? En te a poti wan watra fu yu wasi. En sonten, sonten mi o taigi wan sani fu a puku obia, toch, dan, toch? A puku obia. Arki bun. Sonten, sonten a man kan teki wan wiri, toch? Toch? Wan wiri a kan teki, toch? Wan wiri a teki. Dan a kan dresi wan siki san de omeni yari na yu. A no abi fu poti no wan watra. Yu o si sonten, sonten a de, dan a kon wan wiri, toch? Dan a spiti en go ini wan krabasi, toch? Toch? Dan te a poti ini, mensen, te a spiti en go ini a krabasi, toch? Toch? Dan a taigi yu taki, of a taigi yu poti en so na yu futu of poti en na yu anu. En den a puku obia, toch? En den o gewoon a puku, toch? Te yu kon fu dresi, broko futu, broko anu, master. Mi sabi san e psa, toch? Den koni, den a puku abi, toch? Maar a sani de so taki a asi fu en no e tyari na a fasi, dan a no o sori en asi den sani disi. En sonten, sonten den asi, toch, moro furu e meki wan lo fowtu. Den no e arki. Dan sanede na a puku oso, laat mi taigi yu so, unu san e kisi san a puku e bari un ede. Un abi furu sabi san un no sabi. Un kan du furu sani gi libisama, anga gi unsrefi, anga gi un famiri. Ma un no sabi. Want ini a puku abi sabi, bunbun sabi, dresi, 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 mensen. A no, yu no mus taki, ya, mi famiri dati, mi famiri disi. No, no, no. Te wan puku e bari tapu yu ede, na yu abi en, a no yu famiri abi en, ma na yu abi en, ma heri famiri abi en, ma na yu mus tyari en na a fasi fa a wani go. Ma te yu no tyari en na a fasi fa a wani, a no o sori yu sani. Un no sori. Èn sonten sonten a kan tyari yu tapu bruya pasi tu. Yu o aksi yusrefi sanede a wani tyari mi. Omdat sanede. Yu sabi, mi o taigi wan sani fu Apuku tu. Apuku tu. Altijd e tyari asi, wan fasi, wan bun fasi, èn wan koloku fasi tu. Omdat sanede, sonten sonten moro furu, a e du sani gi en asi ini a dungru. Te en asi opo te mamanten toch, na wroko sa du a fesi gi en asi, toch, a asi fu en no sabi. Ma yu sabi san e psa, na asi, a e bruya, omdati sani e psa, èn sonten sonten, den altijd abi ini den ede, ya, disi psa, èn altijd o psa so, èn altijd o de so. Ma efu yu no e du of waka na pasi san a e sori yu, èn san yu sabi tu, want yu sabi taki, ei, efu mi waka go dape, mi o go èn dati so o psa, so psa, èn moro furu, sma san abi Apuku gado, den abi furu koloku. Furu, furu koloku. Ma yu sabi a sani, no bribi ini densrefi de so. Pikinso. Den no e bribi tapu densrefi. Èn a sani tu, den lobi, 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 lobi a sani, fertrow tapu wan tra sma. Den lobi luku wan tra sma in plaats den luku densrefi. Èn sonten sonten den lobi kisi bigi ai. Dyarusu na bigi sani. Omdat sanede a sani e psa nanga den. Omdati den, omdati, mi o taigi wan sani, wan Apuku na wan dominant, a e domineer, a lobi domineer. A lobi te a waka kon, a e prei basi. Altijd a e prei basi. A e prei basi gi ala sama, ala sama a e prei basi. Ma basi san a e prei, a no zomaar a e prei basi. Omdati na asi fu en lobi prei basi, ma no asi, na konfo. Omdati san e de, san e psa. A libisama asi, na Apuku, a e sori a asi furu sani. Furu sani, èn a e firi furu sani. Èn te a e si sani, a e kon dan a e lobi taki. Sonten sonten a e tapu en mofo. Ma moro furu a e taki. Taki ala sani. A no trobi nanga suma a e taki, a e taki ala sani. Èn wan sani, a no e frede. Wan Apuku gado no e frede. Moro bigi na obia no e frede. Noti. A no trobi o dangra wan wroko de. Èn te yu kon fu neti, te yu kon fu go a busi, dan a man disi na nummer 1. A no en na nummer 1, yu abi moro, ma a man disi na san e waka. So mensen. Daarom un mus sabi, efu wan Apuku e bari tapu yu koko, dan yu mus sabi taki yu musu arki na yusrefi furu. Èn te wan sma taigi taki yu abi wan Apuku obia, toch? Dan yu musu sabi kaba dati yu abi wan Apuku obia na yu. Want wan libisama, toch, o taigi taki yu e kisi, yu Apuku e bari, yu Apuku obia. Ma yu mus sabi dati efu na tru a man e taki, omdat sanede, yu bifo bifo, ini a ten, ini den yari san pasa, yu ben du wan lo sani kaba. Èn mi o taigi wan sani. No go du wan sani te yu no sreka leki wan Apuku gado. Solanga na Apuku no sidon na bangi, no go opo taki yu o teki wroko fu du. Efu yu waka wan presi taki a konfo sori taki go teki soso, dan yu wasi a sma, dati wan yu mus du. Yu no mus go prei taki yu e bigin koti luku gi sma. Nei, no du a sani dati. Anders yu o fadon, anders yu o kon a problema. Bika obia, te Apuku gado o poti, o dapu, o go a bangi, en o waka go sori yu san nanga san yu mus du. En o waka te yu taki, waka go so, waka go so. Tide a yuru fu yu doro fu sreka. Dan te yu doro na a sama srefi, toch? Sonten yu abi fu du noti, A obiasama no du noti. A soso a arki. Dan a du so, so, so. Èn a obia o sabi tu efu na wan apuku obia o sreka poti a bangi. O sabi 100%. Omdat saide, a boskopu seni na fesi kaba. Fa san musu sa, san taki kaba. Daarom mensen, un mu sabi taki wan apuku obia, toch? A no wan obia fu plei. Èn te a de fu poti a bangi, no wan sani no de san o dwarsboom, o plei taki a no man sreka. Te a kon fu sreka, na direct. Bam, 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 bam. Direct. Ala sani. Bam, bam, bam. Disi o sori, dati o sori, ala sani o sori. Ala sani. Efu yu mus go so, yu mus go so, yu mus go so. Èn te na apuku obia srefi waka kon, na sreka, toch? Na dape, na pisi taki, yu o sabi taki anga san yu abi te doen. San yu abi te doen, fa a waka waka. Want te a apuku doro, dan o bigin taki, dan o sori so, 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 so. Dan a kaba, dan den trawan e waka kon. Èn sonten, sonten, wan apuku obia, toch? Fu sreka en, toch? Mi o taigi wan sani dya tranga tranga tide. Fu sreka wan apuku obia, no e pasa 2 wiki. Te a apuku dati sidon ne. Wi san, want ini apuku gado, ini obia. Te a waka kon, a waka kon sreka na en fasi. Te a mus go a sidon a bangi, a no e teki 2 wiki fu sreka en. A no e teki 1 wiki fu sreka en. Want te a waka kon. Want te a waka kon, na so, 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 so mus sani. Bam. Èn te sani mus de ne en, te un go suku, na a kabra, na yu, na a bakru. Toch? Dan tu of dri konfo waka kon, toch? Dan a man bada, a man wani gwe. A man wani gwe pa na kampu fu en. A man wani gwe, a man wani go ne eigi dofo. A man wani go du en eigi sani srefi, bikasi wan apuku obia, te a e waka kon. Toch? Wan apuku obia abi en sani kaba. Ensrefi o du ala sani. A no lobi sama du sani gi en. A no lobi en. A no lobi sama kon waka taki den a basi. No. Leki fa mi taki, wan apuku no lobi sama plei basi gi en. Noiti, noiti, noiti. Noiti, yu no plei basi gi en. Wan apuku, toch? Wan asi fu wan apuku, toch? Yu o si altijd. A no lobi yu plei en basi, a no lobi taigi en sani san a no lobi. A no lobi taki frantwortu. No. Noiti, noiti, noiti. Èn den sma dati, toch? Fu wan umasma, wan manengre, en partner, toch? A sma san o de anga en musu abi pasensi anga sowan sma. Yu mus taki nanga sowan sma. Furu ini nengre kondre fasi, ini konfo fasi. Èn te yu no man taki nanga libisama disi, nanga asi disi, yu o abi altijd furu problema. A no te mi e taki taki te gudu sani. No, no wan konfo sani no mus waka kon taki yu mus go wasi of yu gi tangi. No, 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 no. Taki mi abi en fu sidon leg uit taki luku, mi sabi yu na yusrefi, ma mi na misrefi. Ma un mus ati na unsrefi èn un mus libi switi efu a so a mus de. Ma efu a no kan, dan un no o go. Yu ferstan? Want altijd, son manengre, altijd de anga san wani domineri wan umasma. Wani plei basi gi wan umasma. A sani dati na rommel. Wan libisma na en basi fu ensrefi, un mus sabi a sani dati. No wan sma na wan trawan sma wan basi. Èn a don denki dati san manengre abi ini den ede, den mus puru uit den ede. Want te yu waka miti wan apuku, den go wani du a sani, yu anga sma no o libi noiti. Èn yu mus luku bun dati a no fu yu. Ya mensen, mensen, mi wani bari un odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Un alamala tapu Facebook, Radio Goya Konfo, nanga YouTube, mi e bari un alamala grani, grani, odi, lespeki fasi, te na nana, te na tata. Ik ben Gino Vian, obiaman Gino Vian. Tra wiki un de baka nanga program A Konfo na wi sani. Èn mi e bari un wan bigi, bigi odi fu dya uit, lespeki, grani fu un alamala fu den konfo fu unu. Anga unsrefi, grani, grani, anga sakafasi mensen. Ik ben weer volgende week zondag terug met het programma A Konfo na wi sani mensen. Èn mi e gi unu ala lobi, ala switi, ala grani. Efu wan sani de san un wani taki, un kan seni kon, èn dan un kan taki abra en, mensen. Mensen, goedenavond, goedemorgen, goedemiddag. Mi e bari wan odi dyaso tapu na sonde bakana disi dyaso in New Jersey, mensen. Odi, odi, odi.